hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻoia e haʻafārerei ia tātou i teie mahana ʻāpī, tāna e hōroʻa mai nō tātou. E māuruuru nō te mea, teie ā tātou e fārerei faʻahou nei i teie poʻipoʻi ʻāpī, nō te tuatāpapa ʻāmui faʻahou-raʻa tātou i te parau a tō tātou Atua, hau atu ā nā roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tāna e hōroʻa mai nō tātou e tauturu, e faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo e tā tātou tiʻaturiraʻa iāna. Nō reira, i teie hepetoma ʻāpī, haʻapiʻiraʻa ʻāpī faʻahou hoʻi ia tā tātou e tuatāpapa. ʻIa ora na ʻoutou tō Niʻa Mataʻi nei, tae noa atu ia ʻoutou atoʻa tō Raro Mataʻi mā, te pae Tuamotu, tae noa atu i Tuhaʻa Pae mā, e ʻoutou atoʻa i te mau fenua ʻEnana mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai, e ʻia haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou pāʻatoʻa i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te mahana ʻāpī. ʻOutou atoʻa i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i niʻa iho ānei i tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, i te mau vāhi atoʻa tē riro ʻoutou, tei niʻa iho ānei i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tē tere ra ʻoutou nā niʻa iho i te purōmu, ʻa ara maitaʻi i niʻa iho i te purōmu, ʻa tere maitaʻi, mā te hau, te maitaʻi, e ʻia nehenehe atoʻa te Atua e tauturu mai ia ʻoutou pāʻatoʻa. I teie poʻipoʻi nei, teie māua te taeaʻe Anselme, mua atoʻa ia ʻoutou, nō reira, te taeaʻe Anselme, ʻia ora na maitaʻi, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻOia, māuruuru roa taeaʻe Nevada, e ʻia ora na atoʻa fārereiraʻa nō teie taime nei, e te faʻatae atoʻa i te tāpaʻo aroha te taeaʻe Mauna e haʻapaʻo mai ra i tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E tē hinaʻaro atoʻa nei tōʻu manaʻo e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa mau taeaʻe mau tuahine, i roto nā poro e maha i Pōrīnetia nei, e ʻoutou hoʻi rā mau hoa atoʻa e ʻāpeʻe tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. E te tahi manaʻo taʻa ʻē, faʻatae tāpaʻo aroha taʻa ʻē ia ʻoutou e tō te Tuamotu i Mataiva, Tikehau, Rangiroa, tātou e fārerei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻIa maitaʻi roa tātou roto atoʻa i te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e nā te Atua tātou e tauturu mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻIa ora na atoʻa e tō tātou taeaʻe Mauna, i niʻa iho i tāna pitopito, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, i roto i te tāreni tāna i hōroʻa i roto ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi te parau nō te haʻapurororaʻahia i tāna ʻevaneria parau mau. Nō reira, hou tātou e haere roa atu ai i mua, e faʻaoti au i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Tō mātou Metua here i te ao ra ʻo Iehova, māuruuru ā nō teie mahana ʻāpī, māuruuru atoʻa te aho ora tā ʻoe e vaiiho i roto i tō mātou tino nei, e māuruuru atoʻa nō te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Hou rā, ʻōmuahia atu ai teie faʻanahoraʻa nō te haʻapurororaʻa i teie parau mau nā ʻoe, tāparu ā mātou ia ʻoe, e faʻaʻore mai ʻoe i te rahi tā mātou mau hara atoʻa i rave i mua ia ʻoe. E nehenehe te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi e pārahi mai, e arataʻi ia mātou i roto i teie faʻanahoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai, e nehenehe tā ʻoe parau mau i haʻapurorohia, e nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai i te ʻevaneria, e nehenehe atoʻa rātou ʻia māramarama i tō ʻoe hinaʻaro i te taʻata hara nei. Nō reira, tauturu ia rātou atoʻa e faʻaroʻo mai nei nā roto i te rātio, tae noa atu i niʻa iho i te tahua natirara, rātou e mātaʻitaʻi mai ra i terā vāhi, e terā vāhi, nā ʻoe e haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia tāmau ā i te faʻaroʻo mai i teie mau ʻevaneria parau mau nā ʻoe tō mātou Fatu, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia faʻaoti i roto i tō rātou oraraʻa ē, ʻo ʻoe ā tō rātou Fatu, e nā ʻoe e arataʻi ia rātou atoʻa i roto i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira, tauturu mai ia mātou, vaiiho nei taeaʻe Anselme, tae noa atu i te taeaʻe Mauna, i te taime nei, nō te haʻapurororaʻa i te parau tā ʻoe tō mātou Fatu. Tā mātou ia pure faʻatae mai ia ʻoe i te taime nei, haere mai faʻataʻa i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou ia Faʻaora hōʻē roa, ʻia ani atu ai mātou i te pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Terā, hoa here mā, mai tā ʻoe faʻahiti atu ra i tātou rāveʻa nei, teie hepetoma nei, hepetoma ʻāpī, haʻapiʻiraʻa ʻāpī ïa tā tātou e tuatāpapa. E tē nā ʻō ra te tumu parau rahi, ʻoia hoʻi, e ao tō te feiā i tiʻaturi. E ao tō te feiā i tiʻaturi. Haʻapiʻiraʻa hitu teie tā tātou, ā? Nō reira, e ao tō te tiʻaturi ia Ietu, e nā te parau hoʻi a te Atua e arataʻi ia tātou, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa i teie hepetoma taʻatoʻa. ʻUa ʻite atoʻa rā tātou e hoa here mā, inanahi nei ʻaita tā tātou haʻapurororaʻa nō teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nei. Teie nei rā, ʻaita te reira i moʻehia ia tātou, e rave mai ai ia tātou i teie poʻipoʻi nei, i roto i nā tuhaʻa e piti atoʻa, i teie poʻipoʻi nei. E piti haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, e ʻōmuaraʻa i te haʻapiʻiraʻa nā tātou, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tumu ē, i roto i te Ioane, pene 20, ʻīrava 29, ʻua parau mai ra Ietu iāna, nō te mea tē hiʻo mai nei ʻoe iāʻu, e Toma, i faʻaroʻo ai ʻoe, e ao tō te feiā ʻaore i ʻite iāʻu, ʻa faʻaroʻo mai ai. E māramarama maitaʻi ra ia tātou i roto i teie ʻīrava nei, ʻo Ietu iho teie e paraparau nei i roto i tā tātou ʻīrava. E ānei, taiʻo faʻahou atu vau, mai te peu ē tē vai ra tā tātou Pīpīria, ʻa taiʻo roa atu i te reira ʻīrava, ʻia pāpū atoʻa tātou ē, e aha teie mau parau tā Ietu e hinaʻaro nei e faʻaʻite mai ia tātou. Ioane, pene 20, ʻīrava 29. ʻUa parau mai ra Ietu iāna, nō te mea tē hiʻo mai nei ʻoe iāʻu, e Toma, i faʻaroʻo ai ʻoe, e ao tō te feiā ʻaore i ʻite iāʻu, ʻa faʻaroʻo mai ai. Terā, māramarama maitaʻi tātou, i roto i te faʻahitiraʻa tā Ietu. E rave rahi te mau pāpaʻiraʻa a Ioane, nō te mea tei roto tātou i te puta a Ioane i te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou e hiʻo mai i maʻiri aʻe nei, e teie hepetoma, tuatāpapa tātou i te tahi mau pāpaʻiraʻa nō roto mai te puta a Ioane. Tē vai ra te tahi mau taʻata i parau i te parau nō Ietu, i roto i tā rātou faʻahitiraʻa, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra te tahi ē, ʻa hiʻo na i te ʻārenio a te Atua, ʻo tei faʻahitihia i roto i te Ioane pene 1 ʻīrava 36. E tē vai atoʻa ra terā manaʻo ē, ʻua ʻitea ia māua te Metia. I roto ia i te Ioane, pene 1 ʻīrava 41. ʻUa ʻitea ia mātou tā Mōte i pāpaʻi. Nehenehe tātou e hiʻo mai te reira ʻīrava i roto i te Ioane, pene 1 ʻīrava 45. Tē vai ra te tahi faʻahitiraʻa tē nā ʻō ra e Rapi, ʻo te Tamaiti ʻoe a te Atua, ʻo te Ariʻi ʻoe o ʻĪteraʻera. Ioane, pene 1 ʻīrava 49. E ʻere ānei terā e te Metia, terā e te Metia, Ioane pene 4 ʻīrava 29. E tē nā ʻō atoʻa ra te tahi, Ioane pene 1 ʻīrava 49, ʻo te Ariʻi ʻoe o ʻĪteraʻera. Tē nā ʻō atoʻa ra te tahi ʻīrava ē, ʻite hua aʻe nei mātou iāna iho, ʻua ʻite atu ra mātou ē, ʻo te ora mau teie o te ao, ʻo te Metia. Ioane pene 4, ʻīrava 42. Tē vai atoʻa ra te tahi faʻahitiraʻa tē nā ʻō ra ē, e te Fatu, haere atu mātou ia vai ra? Tei iā ʻoe hoʻi te parau o te ora mure ʻore. Ioane pene 6, ʻīrava 68. Tē nā ʻō atoʻa ra te tahi, e te Fatu, e ʻua faʻaroʻo vau ē ʻo ʻoe te Metia, te Tamaiti a te Atua ʻo tē haere mai i te ao nei ra. Ioane pene 11, ʻīrava 27. E tē nā ʻō atoʻa ra te tahi, e matapō tōʻu i mūtaʻa iho. E teie nei, tē ʻite nei au. Ioane pene 9, ʻīrava 25. Te tahi atoʻa faʻahitiraʻa, ʻa hiʻo mai na i tō ʻoutou Ariʻi. Ioane pene 19, ʻīrava 14. Te tahi atoʻa tē nā ʻō ra, ʻāreʻa vau, ʻaore hoʻi au i ʻite i tōna ʻino. Ioane pene 19, ʻīrava 6, e tē nā ʻō atoʻa ra te tahi ʻīrava ē, e taʻu Fatu, e taʻu Atua. Ioane pene 20, ʻīrava 28. Teie nei, tē ʻite ra tātou i roto i teie mau ʻīrava, tā tātou i taiʻo iho nei, haʻapāpū mai ra i te parau nō Ietu, e aha mau tōna tiʻaraʻa, ʻo vai ʻōna. Tē haʻapāpū ra te reira mau ʻīrava ē, e Atua ʻoia, e Fatu ʻoia, e Ariʻi nō ʻĪteraʻera, e aha anaʻe atu ā. Nō reira, hoa here mā, tātou e faʻaroʻo mai ra. Tē vai nei te tahi pae tā rātou e tiʻaturi ra ia Ietu ē, e Atua ʻoia. Tē vai nei rā teie mau ʻīrava, haʻapāpū ra ia tātou ē, ʻo te Metia ʻoia, e Atua ʻoia, e tiʻaraʻa ariʻi tōna. Nā teie mau ʻīrava, e haʻapāpū mai ia tātou ē, ʻoia mau ā, tō tātou Fatu Ietu, ʻoia, e Atua atoʻa ʻoia. Terā riʻi te tahi mau manaʻo ʻōmuaraʻa nō tātou, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa i te hepetoma nei, e tē vai atoʻa ra te tahi ā mau taʻata e faʻaʻite mai i te parau nō Ietu, i roto i tā rātou hiʻoraʻa. Nō reira, tē vai ra te tahi hiʻoraʻa nō tātou i te poʻipoʻi, ʻaita noa i roto i terā mau taʻata, tē ora ra paʻi rātou i te taime Ietu i haere mai ai, tē vai atoʻa ra rā te parau nō te mau taʻata, te mau perofeta a te Atua ʻo tei pohe na, e faʻahiti ia tātou i te poʻipoʻi nei te parau nō Aperahama. Tē nā ʻō ra paʻi te upoʻo parau ē, e hoʻi anaʻe tātou i pīhaʻi iho ia Aperahama. E aha ia tā tātou e nehenehe e ʻite mai, e nō te aha Ioane e faʻahiti ai i te parau nō Aperahama. ʻIa nei? Alors, nō reira, i roto i te Ioane pene 8, ʻīrava 56, tāʻu ia e ani i tō tātou taeaʻe Anselme, mai te peu nehenehe e taiʻo mai i te ʻīrava tā tātou, Ioane pene 8, ʻīrava 56. E aha tā te ʻīrava e faʻahiti mai nei ia tātou i ʻō nei? Māuruuru maitaʻi. Ioane i te pene 8 e te ʻīrava 56. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, i poupou na hoʻi tō ʻoutou metua ʻo Aperahama i tōʻu nei anotau, ʻia ʻite ʻoia. E ʻite atu ra hoʻi ʻoia, e ʻoaʻoa atu ra hoʻi. Teie, e faʻahiti ra teie parau, ʻo Ietu iho teie e faʻahiti ra i teie parau, e mea ra, i te anotau ia Aperahama, ʻaita ia Ietu i fānauhia mai i te fenua nei. E mai te mea ra, tē haʻapoupou ra ʻo Aperahama, i te mea e ʻite ʻōna, tōna hinaʻaro e ʻite ʻoia ia Ietu. Teie, ʻaita ʻo Aperahama i fārerei tino roa ia Ietu, i te taime e fānauhia mai ai, mea, ʻua nehenehe rā ʻo Aperahama ʻia ʻite, i roto i te tūtia, tā te Atua i piʻi iāna, ʻia pūpū tāna tamaiti fānau tahi. ʻIa pūpūhia tāna tamaiti fānau tahi ia ʻĪtaʻata, e tūtia. Nā te Atua terā piʻiraʻa iāna, nā te Atua terā aniraʻa. Teie, ʻaita tātou i tuatāpapa, nō te faʻaroʻo ra ʻo Aperahama e parauhia ai, ʻua tiʻa roa ia Aperahama ʻia rave i teie piʻiraʻa tā te Atua, e ʻua ineine ʻoia, ʻua haere, ʻua arataʻi ʻoia ia ʻĪtaʻata, e tae roa atu i te vāhi i te mouʻa. E tē ʻite ra tātou, mea nāfea paʻi Aperahama te ʻiteraʻa te parau nō Ietu. Te reira, te Teie, te reira paha te tahi vāhi mea, e huru ʻē ia tātou ʻite. E tā tātou ra, tā te ʻīrava ra e faʻaʻite mai, i roto ia i mau puta te Tenete, pene 26, e ʻite ra, tae ra i te hōʻē taime, ʻua vaiiho ʻo Aperahama i tōna mau tāvini i te pae mouʻa, i te hiti o te mouʻa, e ʻo rāua anaʻe ʻo ʻĪtaʻata i te haereraʻa i niʻa iho i te mouʻa, ʻia faʻatūtiahia. E tē parau ra te ʻīrava ē, nā ʻĪtaʻata i amo te vehie paʻi nō teie tūtia nei. E i terā rā taime, e ineine ʻo Aperahama nō te faʻatūtiaraʻa i tāna tamaiti ia ʻĪtaʻata, ʻua tāpeʻahia te rima o Aperahama, e ʻua nehenehe te hōʻē mea, māmoe, māmoe oni ia, e te tāfifi ra, e ʻua ʻite ia ʻo Aperahama, i roto i te reira taime, e ʻere atu ra ʻo ʻĪtaʻata te pohe, maori rā teie aniho oni ia, teie, e taipe ia nō Ietu. Tā Aperahama e ʻite atu ra. E nō reira, ʻia faʻahiti ʻo Ietu i teie parau nei, e ʻua ʻite e tō ʻoutou metua i tōʻu nei anotau, ʻia ʻite ʻoia, e ʻite atu ra hoʻi ʻoia, e ʻoaʻoa atu ra hoʻi. Teie, ʻua ʻite ia te hiʻoraʻa a Aperahama, teie māmoe oni, tei riro ei mono ia ʻĪtaʻata, hiroʻa ra ʻo Aperahama, maori rā e tae mai te tau, e tae mai te ʻārenio a te Atua, nō te hopoiraʻa i te hara, ʻeiaha tāna anaʻe, e tō te ao atoʻa nei rā. Teie, i riro atoʻa ia tātou i te parauhia, ʻo Aperahama te metua nō te faʻaroʻo, nō te feiā faʻaroʻo atoʻa. E roto i te mau parau fafau, i piʻiraʻahia Aperahama, ʻia haere mai ʻia faʻaruʻe tōna ʻoire ia ʻUra i Tarataio. E ʻite tātou te reira parau, roto i te Tenete pene 12. Tenete, hōʻē noa te mau ʻīrava tā tātou e taiʻo mai, ā? E Tenete pene 12 e te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra, te taime paʻi ia a piʻi ai te Atua ia Aperahama. Taime mātāmua, nā ʻō ra, ʻua parau ihora rātou ra, pene 12, ʻīrava 3. E ʻo tei haʻamaitaʻi iā ʻoe ra, ʻo tāʻu ia e haʻamaitaʻi, e ʻo tei faʻaʻino iā ʻoe ra, ʻo tāʻu ia e faʻaʻino. E iā ʻoe e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa o te ao nei. Te ao nei. Teie, terā parau fafau i hōroʻa ia Aperahama, e muri mai e ʻite tātou, e ʻite tātou e taiʻo poro mura ʻīrava, e ʻite rā tātou, nā, mā te faʻaroʻo o Aperahama, ʻua auraro ʻōna te mau piʻiraʻa tā te Atua, ʻia haere, faʻaruʻe tōna fenua, ʻia haere i Tanaana. E roto paʻi ia te ʻīrava tā Ietu i faʻahiti ra, te taime atoʻa ia, mau matahiti i muri mai, te piʻiraʻa a te Atua ia Aperahama, ʻia rave tā ʻoe tamaiti ia Itaata, tā ʻoe tamaiti fānau tahi, roto i te vahine tiʻamā, hōpoi faʻatūtia. ʻUa auraro tō Aperahama. E piʻihia ʻo Aperahama, te metua o te faʻaroʻo. Nō reira, ʻua ʻite ia ʻo Aperahama i roto i teie taipe. Terā pāʻani hōʻoni, te mono, te taime ʻua ineine roa Aperahama nō te pātia, e faʻatūtia i tāna tamaiti, tāpeʻahia e te rima e te Atua, tuʻuhia mai te ʻārenio. Te reira ia te taipe tā Aperahama i ʻite, e ʻoaʻoa atu ra ʻo Aperahama. ʻO Ietu terā e faʻahiti ra, te parau ia, ʻua nehenehe atoʻa ʻo Aperahama ʻia ʻite i te parau nō Ietu, nā roto terā taipe o teie pāʻani hōʻoni i faʻatūtiahia. Te tahi ia manaʻo tāʻu i roto i teie ʻīrava nei. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō te reira mau manaʻo, tātararaʻa i niʻa iho i teie ʻīrava tā tāua i taiʻo iho nei, i roto i te Ioane, ā? Ioane pene 8 ʻīrava 56, i poupou na hoʻi tō ʻoutou metua, ʻo Aperahama, tē paraparau ra Ietu i te tahi mau ʻāti Iuta i vai ra i reira i te reira taime. Ā, ʻo Aperahama i tōʻu nei anotau ʻia ʻite ʻoia. E tē nā ʻō ra paʻi te pae hopeʻa o te ʻīrava, e ʻite atu ra hoʻi ʻoia, e ʻoaʻoa atu ra hoʻi ʻoia i te reira taime, ā. Terā hoʻi ia mau manaʻo i tātarahia mai ra e tō tātou taeaʻe Anselme, te parau nō te tamaiti Itaata, ʻua riro noa ʻōna i taipe nō te mea mau e tae mai. E ʻua tae mai te reira tau, i te tau ia o Ietu, e ʻere rā i tāna tamaiti te riro ei tūtia nō te tāraʻehara paʻi, nō te ao tāʻatoʻa nei. ʻAita. ʻUa riro noa rā terā ei hōhoʻa, nō te mea mau e haere mai i muri mai. Terā ia tā tātou ʻite, ʻia tae mai ʻo Ietu, e te reira mau, te ʻārenio mau a te Atua, tāna i tono mai i roto i te ao, nō te amoraʻa i tā tātou hara, tā tō te ao tāʻatoʻa nei, i parau ai te parau a te Atua, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi, terā ia, terā paʻi, faʻatūtiaraʻa i tāna tamaiti ia Ietu, e ʻere rā ʻo Itaata. ʻUa hinaʻaro rā te Atua e hōroʻa mai te reira ei hiʻoraʻa atoʻa nō tātou, nō Aperahama atoʻa i te reira taime, nō te mea, teie te tamaiti ʻo Itaata, ʻua riro ʻōna e tamaiti ʻōtahi roa, mai terā atoʻa tā tātou e faʻahiti ra nō Ietu, ʻo Ietu, e tamaiti ʻōtahi roa ʻōna, nā te Atua, e ʻua ʻite rā te Atua, i roto atoʻa ia Aperahama ai, e ʻere te mea ʻōhie nō teie metua tāne, nō te mea, ʻia au i te parau tohu, e riro mai teie, e nā roto ia Itaata, e riro mai e huaʻai rahi tō Aperahama. Mai te peu e haʻamouhia Itaata, ʻaita e huaʻai ʻahau tā Aperahama i muri mai i te reira. E nō reira ia ʻua riro noa ʻōna e taipe nō te mea mau e haere mai i muri mai. Tā Ietu e hinaʻaro ra parau ē, ʻua ʻite ātea paʻi Aperahama i te parau nōna. Nō reira ʻōna i ʻoaʻoa ai, nō te mea ʻaita tāna tamaiti i faʻatūtia faʻahouhia i te reira taime. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, nō teie mau tātararaʻa. Haere ā tātou i mua i roto i te pene 8 noa ia, Ioane te pene 8, ʻīrava 57. Tē nā ʻō ra paʻi tōna taiʻoraʻa ē, ʻaore ā hoʻi i tae i te pae o te 10raʻa o te matahiti, e ʻua ʻite hoʻi ʻoe ia Aperahama, te auraʻa e uiuiraʻa manaʻo teie a te mau ʻāti Iuta i te reira taime ānei, e terā paʻi, ʻaita paʻi tō Ietu matahiti 50 atu ra, taeaʻe Anselme, e ʻia ʻōna e parau mai nei, ʻua ʻite paʻi ʻōna ia Aperahama. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai iho? Teie nei, e ʻite ra tātou, terā taime, ʻua ʻite mai te mau ʻāti Iuta, terā manaʻo tā Ietu i faʻahiti i roto i te ʻīrava 56, e maori rā, ʻua hinaʻaro paʻi ʻo Aperahama ʻia ʻite roa atoʻa ia Ietu. E te parau ra Ietu, ʻua ʻite paʻi, ʻua ʻitehia paʻi te reira. Teie nei, terā paʻi ia te uiraʻa teie nei, ʻaita ʻoe 50 matahiti, ʻua ʻite ʻoe ia Aperahama, ʻāhiri atu ra ia teie nei tere ʻo Aperahama i te pohe ra. Teie nei, nā tātou e tātara, ʻaita paʻi e matara. E te pāhonoraʻa ra, nā Ietu iho e hōroʻa. E ʻere paʻi nā te taʻata, ʻo Ietu iho te parau ra, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou. ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou. ʻAita ʻo Aperahama i fānauhia, tē vai nei au. Teie nei, i roto i teie manaʻo nei, te tahi terā haʻapāpūraʻa ʻūʻana roa atu ā. E ʻaita ʻo Aperahama i fānau i te hea mai fenua nei, i vai na ʻoia. Teie nei, hinaʻaro vau e faʻahohonu atu ā te manaʻo, ʻaita ʻo Atamu i hāmanihia, i vai na Ietu. Tā tātou i ʻite ra i roto i terā Ioane pene 1, e te ʻīrava 1, i vai na te roto i mātāmua ra. Te Atua ra hoʻi te roto, ʻo te Atua iho hoʻi te roto. Teie nei, nō roto mai, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, e ʻaore roa hōʻē mea i hāmanihia e ʻere ʻoia, ʻoia hoʻi te roto. Teie nei, ʻaita atoʻa ʻo Atamu i hāmanihia mai te roto, ʻaita ʻōna i ʻite mai te roto i te ao, i vai na Ietu. E aha atu ai te parau nō Aperahama. Aperahama i vai na, teie nei, i reira atoʻa ʻo Ietu, te taime ʻua ʻite ʻoia ia Aperahama. E nehenehe atoʻa tāʻu e faʻahohonu atu ā, ʻaita atoʻa Noa. Noa i hāmani i terā pahi, nei te mea i mouʻa terā pahi. ʻAita ʻo Noa i ʻitehia mai terā, i vai na Ietu. Nō reira, ʻo Ietu, mai te ʻōmuaraʻa mai teie nei ao, te haʻamataraʻa, i vai na Ietu, i vai ʻōna i te mau tau atoʻa e tae roa mai i teie mahana. E teie atoʻa nei mahana, tē vai atoʻa nei Ietu. ʻAita, e mai tō Ietu tiʻaraʻa mai, mai te pohe mai, i vai Ietu, e vai ā ʻoia, e a muri noa atu. E aha atu ā paʻi tātou? ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu ia ʻoutou, ʻaita ʻo Aperahama i fānau. Tē vai nei. Tē vai nei, ā. Teie nei, e hoʻi mai tō terā manaʻo, e te taime paʻi ʻa piʻi ai te Atua ia Mōte, mai roto mai terā pū auahi, ā. Piʻiraʻa te Atua ia Mōte, e haere ʻoe mea i ʻAifiti, haere ʻoe e fārerei ia Faraō, e tuʻu mai tō nūnaʻa taʻata. Mea rahi terā ʻo Aperahama, e te hōʻē taime tē ui ra ʻo Mōte mai terā. E haere atu ʻoe te nūnaʻa tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻIa ui mai paʻi rātou iā ʻoe. ʻO vai paʻi te reira Atua i tono mai iā ʻoe e haere mai. E te pāhonoraʻa tā te Atua i hōroʻa atu iāna. Te iʻoa, ʻo vai paʻi te iʻoa. Ara, tē vai nei au, ʻo vau e vai nei. Teie nei, i niʻa i terā iʻoa ra. ʻAita e tiʻaraʻa faʻahou, ʻaita e taʻata faʻahou i niʻa i terā tiʻaraʻa. Maori rā ʻo te Atua anaʻe. E, ʻo Ietu i te taime nei, tē parau atoʻa nei ʻoia, hou Aperahama i fānau ai, tē vai nei. Tē vai nei, ā. Hōʻē ā ia tiʻaraʻa. Hōʻē ā ia. Hōʻē ā ia tiʻaraʻa. Nō reira, e tapitapi ā tātou i teie mahana, tē haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu. Tē hōroʻa roa mai tōna ora, ʻia pohe roa nei te tātauro, e faʻaoraraʻa ia tātou nei. Mea rahi atu manaʻo te Nevada. Māuruuru. Te manaʻo poto nō te. ʻAita, māuruuru maitaʻi te Anselme, nō te mea, i muri aʻe i te reira faʻahitiraʻa tā Ietu i te manaʻo tāna e parau nei, hou Aperahama, tē vai nei paʻi ʻōna. E ʻere atoʻa hoʻi ia mea ʻōhie nō te reira mau ʻĀti Iuta i te reira taime i te fāriʻiraʻa i te reira huru parau. Mai roto mai ā nō reira ia rātou i parau ē, ʻaita i te 50 atu ra matahiti, ʻua ʻite ʻoe Aperahama. I roto rā i teie mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai, nā te mau parau hoʻi a te Atua, tā tātou e nehenehe e taiʻo atu i tō tātou ʻutuāfare, ʻoia hoʻi i roto i te Ioane pene 1, ā, i reira i faʻahitiraʻahia te parau nō te roto. Te taua roto ra, maoti rā, ʻo Ietu iho ïa. E nehenehe atoʻa tātou e taiʻo mai i teie nei pene parau, mai te ʻīrava 1, te ʻīrava 2, e tae mai te ʻīrava 14, i reira te haʻapāpū maitaʻihia, ʻua haere tino roa mai paʻi teie roto. E reira atoʻa ïa te haʻapāpūraʻahia e te tamaiti te reira, nā te Atua, ā? Nō reira, e haʻapāpūraʻa ïa te reira ia tātou ē, maoti rā, i vai aʻe na Ietu, i mau taʻahi ora. ʻAita ïa teie ao tō tātou i poietehia mai ai. Nō reira atoʻa ïa Ietu i parau atu ai i teie mau ʻĀti Iuta ē, tē vai nei ʻoia, hou Aperahama. Rānei? Teie nei, i roto rā hoʻi i teie faʻahitiraʻa manaʻo, mai te mea rā, ʻia taiʻo na e tāua i te ʻīrava 59. 59. ʻUa māuruuru ānei hoʻi teie mau ʻĀti Iuta i roto i te mau faʻahitiraʻa parau tā Ietu i hōroʻa atu i mua ia rātou. Taeaʻe Anselme. Teie nei, tō tātou, tō pāhono tātou, tei roto paʻi tātou terā nātura taʻata. Teie nei, nō te mea rā te mau ʻĀti Iuta, ʻaita atoʻa rātou i tiʻaturi, e fāriʻi ra ia Ietu. I niʻa i tōna tiʻaraʻa, ʻaita te parau ra te ʻīrava ē, ʻua rave iho ra rātou i te ʻōfaʻi, e tao ra iāna. Haʻamoʻe noa iho ra rā Ietu, nā roto pū, i rōpū atu ra ia rātou i te haere. Haere atu ra i rāpae, mai te hiero, reva ʻē atu ra. Teie nei, ʻaita te mau taʻata i māuruuru, ʻaita paʻi rātou i mea fāriʻi noa aʻe te reira. Teie nei, taeaʻe Nevada, hinaʻaro hoʻi mai nei e hope tā tātou ʻīrava tumu, ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, ā, i roto i te Ioane te pene 20. Ioane pene ʻĪrava 29. ʻĪrava 29. Tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa ē, ʻua parau mai ra Ietu iāna, nō te mea tē hiʻo mai nei ʻoe iāʻu, e Toma, i faʻaroʻo ai ʻoe. E ao tō te feiā ʻaore i ʻite iāʻu, ʻa faʻaroʻo ai. ʻO Toma i terā tau, terā taime, e pipi ʻoia nā Ietu, mai te mea ra, te taime ʻaita ʻōna i ʻite atu ra ia Ietu, mai tāna e parau i niʻa i tōna mau hoa pipi, ʻaita ʻōna i ʻite i te puta nā roto i roto i tāna nā ʻapu rima, e tōna ʻaoʻao, e ʻite vau i te tiʻaturi. E te taime rā ʻa ʻite ai ʻo Toma, ʻai, tāhopu iho ra ʻōna i mua ia Ietu. E parau mai ai Ietu ē, e ao tō te feiā ʻaore i ʻite, e ʻua faʻaroʻo ra. Teie nei, nō tātou ia teie mahana. Haʻapiʻiraʻa, te piʻiraʻa paʻi nō tātou teie mahana. ʻAhia tenetere teie nei, ʻa 20 te ʻāfa tenetere e tae mai ia tātou nei, ʻaita tātou i ʻite mata ia Ietu, nei te mau pipi i ʻite. Teie nei, tē hōroʻa mai nei rā teie nei ʻevaneria tā Ioane i pāpaʻi, nō te haʻapāpūraʻa mai ia tātou ē, ʻo vai mau rā Ietu. E te ʻōmuaraʻa te parau a Ioane, te ʻōmuaraʻa tāna ʻevaneria, terā ia Ioane pene 1, ʻīrava 1, i vai na te roto i mātāmua ra, te Atua hoʻi te roto, ʻo te Atua hoʻi te roto. E ʻo taua roto, ʻīrava 14, riro mai ra te roto ei taʻata. E ʻua tiʻahapa mai roto pū ia tātou. ʻOia te māramarama o teie nei ao. I teie mahana, 20 tenetere. E riro paha te parau tō ʻua mōrohi. E nehenehe paʻi tātou e, ʻaita, e parau tahito te reira, e parau e, mea, teie rā mahana, e ʻitehia e te parau nō te Atua ra ʻo Ietu Metia, nā roto i te parau o Aperahama, tē hōroʻahia mai nō tātou. E aha te hiʻoraʻa nō tātou teie mahana? Mai roto mai ia Aperahama, te parau fafau, i roto ia ʻoe, e maitaʻi ai te mau fenua atoʻa i te ao nei. E teie mahana, e riro paha te taʻata nei te parau ra, ʻua mōrohi parau nō Aperahama mai. Mea, mai roto mai ia Aperahama, pū mai ai te huaʻai o Itaata, ia Itaata haere mai ia Etau rāua ʻo Iatopa, e roto ia Iatopa, i pū mai ai, i fafau ai o te Atua terā iʻoa ʻo Iteraera. Teie mahana, tē vai nei Iteraera, tae roa mai teie mahana. E te tahi hiʻoraʻa tāʻu e rave ra, tē ʻaro nei te mau nūnaʻa e rave rahi ia Iteraera. E iti roa te haihai, ʻaita tātou mau. Nā vai, e te uiui atoʻa ra te manaʻo o te taʻata i teie mahana, mea nāfea paʻi teie nūnaʻa taʻata, roto i te iti, te naʻinaʻi o tōna fenua, te rahiraʻa mau tūpita e haere nei ia Iteraera, ʻaita tātou mau. ʻAita mau. ʻAita ānei te parau fafau a te Atua ia Aperahama, e vai tāmau ra tae roa mai teie mahana. ʻAita e parau ra mea faʻaroʻo, mea ʻāfaro Iteraera. Turituri noa atu ʻo Iteraera, roto i tōna huru, tōna faito, roto i nātura taʻata, mai te parau fafau ra e hōroʻahia e te Atua, mana hope, ia Aperahama, mai te taime a piʻihia ai, e hia uʻi, e hia tenetere, ʻua faʻaruru noa Iteraera te mau hāmani ʻino ra, e te tau ia mea, e tau e tītīhia i Papuronia mā. E mea rahi te hāmani ʻino ra, e tae roa mai te tau ia Hitler, hāmani ʻinohia terā nūnaʻa taʻata, e ʻaita tōna roʻo faʻahou, mai teie mahana tē vai mai nei ia Iteraera. E uiui te manaʻo o te mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa. E aha, mea nāfea teie parau? ʻAita atu parau e pāruru ra ia Iteraera, maori rā te Pīpīria. E ʻia hiʻo nei tātou teie mahana, tae noa atu mau parau nūnaʻa i Europa, tē haʻamata atoʻa ra rātou e feʻiʻi i niʻa ia Iteraera. E ʻia hiʻo nei tātou, ʻaita e peʻapeʻa, nō, nehenehe e hāmani ʻinohia Iteraera, ʻaita e peʻapeʻa te reira. ʻIa haere Iteraera e pāruru iāna, ʻa e fifi rahi roa. E niʻa nō te parau nō Iteraera, e huaʻai ia nō Aperahama. E te parau ra, e te parau ra Pauro ē. Tei roto anaʻe ʻoutou i te Metia, e huaʻai atoʻa ʻoutou nō Aperahama, ʻia au i te parau fafauhia mai ra. Te reira, mai te peu tē vai ra Iteraera, i te pae tino i teie mahana, tē vai ra tā te Atua tīaʻiraʻa. E noa atu te turituri, ʻeiaha tātou e hiʻo i te turituri o Iteraera, e hiʻo atoʻa ra tātou, ia tātou iho nei, e parau tātou ʻo Iteraera i te pae vārua. Iteraera i te pae vārua, mea faʻaroʻo ʻōna, mea mau pāpū ʻōna, tē vai atoʻa ra tō tātou turituri, tē vai atoʻa ra tō tātou mau hapehape, mea ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe ra, ʻo tei faʻaroʻo i te parau nā te Atua, e ora ia. Tā te Pīpīria paʻi e hōroʻa mai ia, mea faufaʻa rahi roa te ʻenevada, te parau nō Aperahama. E nō te mau taʻata paha o teie nei, ʻua mōrohi te reira parau, e parau tahito te reira, ʻaita uʻi. E ʻia ʻite nei rā te parau nō Iteraera, te parau fafau ia i hōroʻahia ia Aperahama, i tō ʻoe ra iʻoa huaʻai, e maitaʻi ai te mau fenua atoʻa o teie nei ao. Te tahi manaʻo te ʻenevada. ʻAita, māuruuru maitaʻi te Anselme, te reira mau manaʻo atoʻa haʻamāramarama mai ia tātou ē, E ʻaita paʻi te Atua i faʻahiti noa i tāna parau e ʻaita e ʻohipa i muri mai. ʻOia, te parau tāna i tohu i niʻa iho ia Aperahama, tē tupu noa ra hoʻi te reira e tae mai i teie mahana, mai tā te taeaʻe Anselme faʻahiti ra, tei niʻa iho te rima o te Atua i teie pupu taʻata tāna i arataʻi mai, mai mūtaʻa iho ra e tae mai i teie mahana, tē pāruru nei te rima o te Atua, turituri noa ai te tamariʻi ʻĪteraʻera i teie mahana, ʻia ʻite atoʻa mai tātou e hoa here mā, maoti rā ʻo Ietu iho, nō roto mai ia i terā, ia Aperahama, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te Mataio pene 1, e ʻāpapahia mai ai te parau nō te mau uʻi e tae mai ia Ietu. Teie nei, tē ʻite mai ra ia tātou e hoa here mā te parau nō Aperahama, mea faufaʻa hoʻi nō Ioane i te faʻahitiraʻa i te parau nō Aperahama, nō te mea e parau atoʻahia Aperahama te metua o te reira o te faʻaroʻo. Nō reira te feiā atoʻa i roto ia Aperahama, tē vai ra ia terā faʻaroʻo, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa nō rātou i teie Atua tō tātou. Mea faufaʻa ia te reira nō tātou. Nō te mea, ʻua māʻiti mai te Atua i tōna pupu taʻata, e tae mai i teie mahana, tē vai nei ā rātou, e tae roa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻĀmene. Vaiiho tātou i te parau nō Aperahama i teie taime, haere tātou i mua, haere tātou i niʻa iho i te parau nō te faʻaʻiteraʻa a Maria. Tē nā ʻō ra paʻi ē, te parau faʻaʻiteraʻa a Maria. Teie nei, e taiʻo mai ia tāua, te taeaʻe Anselme, i te tahi ʻīrava nā tāua, i roto i te Ioane pene 12, ʻīrava 1 e tae mai i te ʻīrava 8, mai te peu nehenehe ʻoe e taiʻo mai te ʻīrava nō tātou, ʻoutou atoʻa i te ʻutuāfare, nehenehe atoʻa ʻoutou e hiʻo mai i te parau a te Atua, e taiʻo ʻāmui tātou i te reira, e nā ʻoutou ia e hiʻo atu e haʻamau rā tā teie pene parau e faʻahiti mai nei ia tātou i teie poʻipoʻi nei. Ioane pene 12, ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 8, taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru, ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, e ruʻi ono toe i te Pāta ra. Haere mai ra Ietu i Petania, te vāhi i pārahihia e Rātaro i pohe ra, ʻo tāna i faʻatiʻa mai te pohe mai ra. ʻĪrava 2, ʻua rave ihora rātou i te hōʻē ʻamuraʻa māʻa nāna i reira. ʻO Mareta, tei raverave, ʻo Rātaro ra, ʻo te hōʻē ia i pārahi atoʻa i taua ʻamuraʻa māʻa ra, e ʻoia atoʻa hoʻi. ʻUa rave aʻera Maria i te monoʻi narati, hōʻē paunu e mea taoʻa rahi. ʻUa faʻatava ihora i te ʻāvae o Ietu, e horoi ihora hoʻi i taua rouru iho, i tāna rouru iho. ʻĪ aʻera te fare i te hauʻa o taua monoʻi ra. ʻUa nā ʻō aʻera te hōʻē pipi nāna ra, ʻo Iuta Itatariota, ʻo Timona ra, ʻo tē haʻavare iāna ra. ʻĪrava 5, e aha teie nei monoʻi i ʻore i hoʻohia ai i te moni veo, ʻia 300 ʻa hōpoi atu ai nā te taʻata riʻi ra? I nā reira aʻera ʻoia, e ʻere rā tō te mea e haʻapaʻo ʻoia i te taʻata riʻi, nō te mea rā e ʻeiā ʻoia. Nāna i mau i te pūtē, e nāna hoʻi e hōpoi i te moni atoʻa i tuʻuhia i roto ra. ʻĪrava 7, ʻua parau atu ra Ietu, vaiiho noa atu ia. ʻUa vaiiho ʻoia i te faʻatāhinu iāʻu, e tae atu ai i te mahana tanuraʻa iāʻu ra. E te ʻīrava 8, e tiʻa hoʻi te taʻata riʻi i ʻō ʻoutou nei. ʻO vau rā, e ʻore ia e pārahi mau i ʻō ʻoutou nei. Terā ia. ʻOia, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, nō teie taiʻoraʻa nā tātou. Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra teie tāmāʻaraʻa e faʻatupuhia ra, ā? I ʻō nei i roto i te ʻutuāfare nei, tē vai nei ʻo Rātaro, tē vai ra ʻo mea ʻo Maria, tē vai atoʻa ra Mareta, Mareta tē faʻaineine ra hoʻi ia i tā rātou tāmāʻaraʻa. Tei reira atoʻa terā taeaʻe Rātaro, ʻo tei pohe na, e ʻua faʻatiʻahia mai e Ietu, tei niʻa iho atoʻa tōna i te ʻamuraʻa māʻa i te reira taime. Teie rā, tē vai ra te tahi ʻohipa i ravehia e Maria. E te uiraʻa ia. I roto i te ʻāʻamu tē nā ʻō ra faʻatava ihora paʻi Maria ia Ietu i te tahi monoʻi noʻanoʻa, hoʻo rahi. E aha paʻi te auraʻa, teie faʻanahoraʻa tā Maria e rave nei i niʻa iho ia Ietu? E aha te tahi manaʻo, taeaʻe Anselme? ʻAe, e mea, ʻoia, mea faufaʻa rahi roa ia te ʻohipa tā Maria i rave, e te parau nō teie monoʻi, parau ra monoʻi narati, ʻaita i ʻite aha te faito o te monoʻi, e te faito moni rā tā Iuta i faʻauta nō teie monoʻi, e 300 moni, ā. Teie nei, roto i te Pīpīria, mai te mea rā tē vai ra te tahi mau taʻata e tihepuhia nō te raveraʻa i te ʻohipa, hōʻē ia moni veo, hōʻē mahana. Teie nei, mai te peu e 300 moni veo te hoʻo nō terā monoʻi ra, fātata ia hōʻē matahiti tāʻatoʻa te raveraʻa i te ʻohipa e haʻaputu noa ra teie moni e roaʻa mai. Roaʻa mai e te monoʻi, ā. E terā paʻi te faito. E ʻaita paʻi tā tātou faito, tā tātou moni ʻāvaʻe ra. Moni ʻāvaʻe, e ui, nō te moni ʻāvaʻe nō te matahiti tāʻatoʻa. E nehenehe nō te moni ʻāvaʻe noa. Teie nei, i te reira tātou te faufaʻa. Teie nei, e aha, nā hea Maria i tae ai i niʻa i te reira faito? E roto i te mau parau nō Maria i ʻite tātou, e rave rahi taime tō Ietu faʻaʻoreraʻa i tāna hara. E nō te ʻite ʻo Maria te faufaʻa i noaʻa mai nō roto ia Ietu te faʻaʻoreraʻa i tāna hara, terā ia tōna ʻāʻau tāʻatoʻa, teie e hōroʻa nei, e faʻaʻiteraʻa i te ʻohipa tā Ietu i rave nōna. ʻEiaha noa rā nō te reira atoʻa, e mai te mea rā, ʻo Ietu rā tei parau faʻahiti i te reira manaʻo. Mai te mea rā tē ʻite ra Maria, ʻaita paʻi tiʻa ʻia pohe Ietu, faʻatavai. Teie nei, nō tātou tō te mahana nei, ʻia pohe anaʻe, mea pinepine te reira ʻitehia, ʻia pohe anaʻe te hōʻē o tā tātou i here, i reira tātou e faʻaʻite i tō tātou mau taoʻa hōroʻa tāʻatoʻa, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau mea maitaʻi paha tā tei herehia e tātou, tei pohe mai. ʻAita rā ʻōna i ʻite faʻahou mai ra, e aha te ʻohipa e roʻohia. ʻĀreʻa rā Maria, ʻaita ʻōna tiʻa ʻia pohe Ietu, e mai te mea rā tē ʻite ʻō ra mau atoʻa ra ia ʻo Maria, fātata Ietu i tae i te faito. ʻUa ʻite ʻōna, ʻua māramarama maitaʻi ʻo Maria, te mau parau tā Ietu i haʻapiʻi i tāna mau pipi, te parau nō tōna pohe, e te ruʻi toru, e tiʻa faʻahou mai ʻoia. ʻUa ʻite atoʻa ia, e te hiroʻa ra ʻo Maria te reira, ʻua nā mua ia ʻo Maria, te faʻatavai ia Ietu i teie monoʻi taoʻa rahi, mai te mātauhia e te taʻata ʻia pohe na, ʻaita e riro i te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa, e mirihia atu i te tino. Tino. ʻO Maria rā, ʻua rave ʻoia, hou Ietu ʻa pohe ai. Tē ʻite mai ra ia teie taʻata e ora, ʻo Ietu, tē ora ra, i te ʻāʻau hōroʻa o Maria, i niʻa iho i tāna ʻohipa e pūpū mai ra, i roto i teie monoʻi narati. E hiʻo nei rā tātou ia Iuta, vāhi ʻē roa ia te manaʻo o Iuta. Teie nei te manaʻo, e aha paʻi i haʻamāuʻahia ai. Teie nei, e piti paʻi teie nā taoʻa faufaʻa rahi roa e vai ra i mua paʻi ia tātou, ʻia rave tātou i te tiʻaraʻa o Iuta. ʻO Ietu, te Faʻaora nō tō te ao tāʻatoʻa nei. ʻAita ʻo Iuta e ʻite ra te faufaʻa nō Ietu. Tē ʻite noa ra ʻōna teie faufaʻa. E ʻeiaha noa atoʻa i tāna parau, te parau ra ʻōna, ʻaita paʻi hoʻohia teie monoʻi, terā faito moni, nō te tauturu i te taʻata riʻiriʻi. ʻIa au ra tā Ietu e parau ra, ʻaita tōna manaʻo i niʻa i terā taʻata riʻiriʻi, e au ʻia faʻatauturuhia, tei niʻa tōna manaʻo i te moni. Te tahi atoʻa ia haʻapiʻiraʻa nō tātou mau hoa here, mau taʻata tupu, tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. Tē vai nei Ietu, te hōʻē taoʻa hōroʻa, taoʻa rahi, faufaʻa rahi. Te parau nō tō tātou ora, mure ʻore. ʻEiaha noa ʻo tātou te fāriʻi, mai tō te ao atoʻa nei, ʻia fāriʻi i taua, ia Ietu ra, te taoʻa hōroʻa, faufaʻa rahi roa, e noaʻa ai tātou te ora mure ʻore. Te hiʻo māmā ra paha tātou i te reira. E te hiʻo, mā te faʻafaufaʻa ʻore, ʻaita, ʻua pohe roa, ʻua pohe ia. Tei niʻa noa tō tātou manaʻo, te ʻimiraʻa te faufaʻa moni nō te maitaʻi o teie nei ao, ʻaita e fifi te reira. ʻAita te Pīpīria parau te fifi, te ʻimiraʻa i te taoʻa o teie nei ao. Te parau ra Ietu i roto i Mataio pene 6 ʻīrava 33. E mata ana ʻoutou te ʻimi te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna ra. ʻĀmui-noa-hia mai taua mau mea ra. Tē hinaʻaro te Atua ia tātou taʻata nei. ʻIa maitaʻi tātou, ʻia faufaʻahia tātou. Nō te parau nō Iopa, e taʻata faufaʻa rahi roa Iopa i tōna tau. Taʻata faufaʻa rahi ʻo Aperahama, e taʻata faufaʻa atoʻa ʻōna. Mea noa atu ā rā te faufaʻa pae tino tā rātou e mau ra. Te faʻaroʻo ra o Aperahama, ʻua rahi aʻe ia i niʻa i tāna, i niʻa i te Atua, ʻua tae roa i te hōroʻa, e pūpū i tāna tamaiti ia ʻĪtaʻata i niʻa i te tūtia. ʻIa au te piʻiraʻa a te Atua. Hōʻē ā faʻanahoraʻa nō tātou i teie mahana nei, tē piʻi noa atoʻa mai ra te Atua ia tātou, haere anaʻe ia Ietu ra, ʻa fāriʻi ia Ietu, te taoʻa rahi. Te Nevada. Te parau ra Petero 2. ʻAita paʻi tātou e hoʻohia te ʻauro e te ʻārio i te toto taoʻa rahi ra o Ietu Metia, tei maniʻi i niʻa i te tātauro. ʻĀreʻa, e aha te faufaʻa tā tātou e ʻimi ra? ʻIa ʻite atoʻa rā tātou, ʻia tae atu hoʻi te mea, teie oraraʻa i te pae tino nei, e vai mai ʻōna i te fenua nei, ʻaita ʻōna hōʻē, ʻaita tāna hōʻē rāveʻa e nehenehe e faʻaora ia tātou. I te oraraʻa pae tino, ʻaita te moni e nehenehe e faʻaora ia tātou. ʻIa tae nei mai tō ʻoe ʻōtiʻa, e taʻoto ʻoe i roto i taʻoto te pohe. Moni noa atu ā ʻoe, mīria noa atu ā tā ʻoe, e pohe hoʻi ʻoe. Mea ʻāreʻa rā, ʻua fāriʻi nei ʻoe ia Ietu, i roto i te hōhonuraʻa o tō ʻoe ʻāʻau, e i roto tō ʻoe tiʻaturiraʻa tāʻatoʻa ia Ietu Metia, pohe noa ʻoe ananahi. ʻAore rā, e pohe noa tātou te mea pohe ē, tē vai ra te tiʻa faʻahou ra i hoʻi nei mai Ietu. Tei hea paʻi te faufaʻa tā tātou e fāriʻi? ʻAita e parau ra, haʻafaufaʻa ʻore terā. Haʻafaufaʻa e piti atoʻa, hōʻē rā, ʻo Ietu rā, te hau aʻe te maitaʻi i te faufaʻa pae tino nei. Te tahi manaʻo, i niʻa iho i te... ʻAita, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, te reira mau manaʻo māramarama maitaʻi tā tātou i faʻaroʻo mai ra, te parau nō te mea faufaʻa roa aʻe. Parau mau nō teie monoʻi a teie tuahine a Maria, e hoʻo rahi, e monoʻi hoʻo rahi, ʻia paʻi te faʻahitiraʻa te ʻīrava, e mai terā tā te taeaʻe Anselme i faʻahiti ihora, mai te mea rā hōʻē ia matahiti tāʻatoʻa i rave ʻōna i te ʻohipa, nō te ʻaufauraʻa paʻi, nō te hoʻo mai i teie monoʻi, e vai atu ai te reira monoʻi iāna ra. E teie nei rā, ʻaita paʻi teie tuahine, ia Maria, i nounou noa aʻe i te reira monoʻi. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē, te ʻohipa maitaʻi tā Ietu i rave i niʻa iho iāna. Faʻaʻoreraʻa i tāna hara, ʻa tahi roa ia, te piti. Tē vai atoʻa ra terā taeaʻe tōna, ʻo Rātaro, ʻo tā Ietu atoʻa e faʻatiʻa roa mai, mai te pohe mai. E tē vai ra Rātaro i niʻa iho i te ʻamuʻamu i te reira taime. Te reira ia te mea, te mau mea i ō mai ra ia Maria e nā ʻō ra ʻōna ē, ʻaita, te mea tano teie nōna, i te haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua, ia Ietu, e manaʻo ai ʻōna e rave i teie faʻatāvairaʻa, faʻatāvairaʻa i te ʻāvae o Ietu, i teie monoʻi hoʻo rahi. E hoa here mā, mai tā te taeaʻe Anselme faʻahiti ra, te mea faufaʻa roa aʻe, e ʻere ia i terā taoʻa, nō te mea e vai noa mai ʻōna i tōna faufaʻaraʻa faʻahou i muri mai. Te mea faufaʻaraʻa nō Maria, maoti rā, ʻo Ietu iho. ʻO Ietu te mea faufaʻa aʻe nōna i roto i tōna oraraʻa. E teie faʻatāvairaʻa tāna i rave, ʻia au ia te manaʻo tā Ietu i parau ra, mai te mea rā e te faʻatāvai nei Maria iāna, nō te taime ʻōna e pohe ai. ʻAita paʻi ʻōna i tīaʻi roa i te taime ʻa pohe Ietu i reira ʻōna e faʻatāvai ai. ʻAita, ʻua rave rā ʻōna i te tuhaʻa, e tē ora noa ra Ietu i pīhaʻi iho ia rātou, e mea terā, nō roto mai i terā te hohonuraʻa o tōna ʻāʻau, i manaʻo ai Maria e rave i te reira tuhaʻa, i niʻa iho i tōna faʻaora ia Ietu. ʻOia, taeaʻe Anselme. Māuruuru roa, taeaʻe Nevada, te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai te parau nō Rātaro i te pohe. Teie, te taime Ietu, e maʻihia ʻo Rātaro. Pohe atu ai paʻi ʻōna. Tē ani ra ʻo Mareta, ʻo Maria ia Ietu ʻia haere mai, nō te faʻaora paʻi. E te haereraʻa mai ʻo Ietu, ʻoti, ʻua pohe, ʻa maha atu ra mahana ʻua pohe mea. Teie, ʻia haere atu rāua, tē parau ra ʻo Mareta, ʻo Maria atoʻa, e Fatu Ietu, haere ʻoe i ʻō nei, e tōʻu taeaʻe e pohe. E te parau fafau tā Ietu i hōroʻa atu ia Maria, ia Mareta. ʻO vau, tei iāʻu te tiʻa faʻahou e te ora. E mai te mea ra, te reira parau tā Ietu i hōroʻa atu i roto i teie nā tuahine, ʻua mau pāpū ʻo Maria i te reira. Teie, tōna tiʻaturiraʻa. E terā te mea paʻi parau mai, e tāfifi i te manaʻo. Te parau atoʻa ra ʻo Maria mai terā, e, ʻua ʻite au, tē vai ra te tiʻa faʻahou ra, ʻia tae tō ʻoe hoʻiraʻa mai. E ʻua arataʻi roa ra Ietu ia rātou i te pae menema, ʻua ani ʻia iritihia te ʻōfaʻi, e ʻua rave roa paʻi Ietu te faʻatiʻaraʻa mai ia Rātaro. Manaʻo i mua paʻi i te reira huru haʻapiʻiraʻa. Mea au, ʻua putapū, ʻua mau roa terā i roto i te feruriraʻa, i roto i te ʻāʻau atoʻa o Maria. E nō reira, e te mea, ʻaita ʻōna tapitapi faʻahou, ʻaita tōna manaʻo e mau faʻahou i te faufaʻa fenua nei, tei roto ia Ietu. Nō reira, tē hiʻo atoʻa ra hoʻi ia rāua, toʻopiti atoʻa, i niʻa iho i te parau nō te tiʻa faʻahou ra. Tei hea paʻi mea faufaʻa aʻe? Nō tāua atoʻa teie mahana, taeaʻe Nevada, nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. Tē vai ra, ʻua fafau mai te parau nā te Atua, te parau nō te tiʻa faʻahou ra. Tē ʻite atoʻa ra nei tātou, mai te mata o Maria, terā parau fafau tā Ietu i hōroʻa mai, te parau nō te tiʻa faʻahou ra. Nō te mea tē vai ra, noa atu e aha te faufaʻa tā tātou fānaʻo i teie nei ao, mea faufaʻa atu terā, te parau nō te ora mure ʻore. E tae i taua mahana ra, ʻoaʻoa ra e a muri noa atu. Nō reira, nā te Atua atoʻa e tauturu ia tātou, ʻia ʻaraʻara tō tātou mata, ʻia ʻite i te mau parau fafau atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi i te reira. ʻia hiʻo ʻē mea, ʻeiaha e haʻapae tō teie nei ao. E nei parau e faʻaʻore, ʻeiaha e ʻimi faufaʻa. Faufaʻa noa, mea nā te Atua rā e tauturu ia tātou, ʻia maitaʻi noa tō tātou oraraʻa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa ra i mua ia tātou pāʻatoʻa, e faʻaroʻo mai ra. Te mea faufaʻa roa atu i roto i te oraraʻa, e hoa here mā, maoti rā tō tātou ia Fatu Ietu. Tei iāna te Tamaiti, tei iāna atoʻa ia taua ora. ʻAore te Tamaiti iāna, ʻaita atoʻa ia taua ora. Terā te mea faufaʻa roa aʻe, nō tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe tō tātou Fatu Ietu ʻia ora i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Terā te mea faufaʻa aʻe. E ʻere i terā faufaʻa materia, e ʻere paʻi i te reira. ʻEiaha paʻi haʻamauhia te tiʻaturiraʻa i roto i te reira e maitaʻi ai tātou. E ʻere roa atu te reira. Nō reira ia te haʻapiʻiraʻa atoʻa nō Maria e hōroʻahia mai ia tātou, maoti rā, terā faʻaʻiteraʻa tātou i tō tātou here, i tō tātou Fatu Ietu i teie nei ā, te taime tātou te ora nei. Muri aʻe, ʻaita atu ra ia tā tātou e parau faʻahou nehenehe e parau mai. ʻAore rā, te tahi ʻohipa tā tātou e nehenehe e rave mai, nō tō tātou Fatu. I terā taime, tātou e nehenehe e rave ai i te ʻohipa nō tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō te mea, i aroha mai ʻōna ia tātou nā mua roa, e ʻere tātou tei haere atu te Atua ra, ʻo te Atua rā tei haere mai e tiʻi ia tātou, i roto i te mau vāhi atoʻa tātou e ʻere ra. Tei roto tātou i te hōʻē ao o te topa i roto i te hara. E nō te here o te Atua ia tātou nei, i tono mai ʻoia i tāna Tamaiti Ietu, nō te haere mai, nō te faʻaora ia tātou. E ʻohipa ia tā Maria i ʻite i roto i tōna Faʻaora ia Ietu. E nō reira ia ʻoia i rave ai i teie faʻatāvairaʻa i niʻa iho ia Ietu. Teie nei, te faʻahiti atoʻa ra tā tātou parau, i te parau nō te taʻata Iuta, e mai tā te taeaʻe Anselme hoʻi e faʻahiti ra, ʻārau aʻera. ʻAita, ʻāni paʻi te reira mono i hoʻohia, e roaʻa mai te moni nō te tautururaʻa i te feiā riʻiriʻi. E ʻeiaha nō te mea tē manaʻonaʻo ra ʻōna i te feiā riʻiriʻi, tē haʻapāpū maitaʻi ra te ʻīrava ē, ʻeiaha nō te reira, nō te mea rā, e taʻata ʻē ia paʻi ʻōna. Nō te mea, ʻōna atoʻa te haʻapaʻo faufaʻa o teie pupu tā rātou, nāna e mau ra te faufaʻa, e tē faʻahiti atoʻa mai ra te ʻīrava ē, e nanao atoʻa paʻi tōna rima i roto i te reira pūtē tā rātou e vai ra, e nō reira, e ʻite roa mai Ietu i te hohonuraʻa o te ʻāʻau o Maria, e i te hohonuraʻa o te ʻāʻau o Iuta. E aha ia tā te reira e haʻapiʻi atoʻa mai ra ia tātou i teie mahana? ʻAore roa e mea e moʻe i mua i te Atua, i teie mahana atoʻa tā tātou e ora nei. ʻUa ʻite māramarama roa mai Ietu i te parau nō tō tātou oraraʻa. ʻAita hōʻē ʻohipa tā tātou e nehenehe e huna i mua i te Atua. Nō reira, hāmani noa atu ai tātou i tō tātou manaʻo ē, ʻeiaha, ʻāni paha ia e mītera, e tano atoʻa mītera. ʻAita, faʻanahonaho mai te Atua e mītera, mītera hoʻi ia tā tātou e au i te rave. Haere ia tātou i mua, e te taeaʻe Anselme, i roto i teie tuatāpaparaʻa nā tāua i te poʻipoʻi nei, i teie paʻi, terā paʻi parau e faʻatāvairaʻa, ā? E ʻia tae tātou i terā paʻi taime i pohe ai Ietu, mai te mea rā, i te taime i tiʻafaʻahouraʻa mai Ietu, ʻua ʻite atoʻahia teie Maria, mai te peu e hape au. ʻOia e te vahine mātāmua roa atoʻa i tiʻa atu i te menema, nō te haereraʻa e hiʻo ia Ietu. E riro atoʻa ia te reira, e hoʻi mai i roto i teie manaʻo tā Ietu e parau ra, ā, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, pene 12, Ioane pene 12, ʻīrava 7 tae mai te ʻīrava, vaiiho noa atu ia, e tiʻa hoʻi te taʻata riʻi i ʻō i ʻoutou nei, ʻo vau rā, e ʻore ia e pārahi mau i ʻō ʻoutou nei, ia, i ʻō ʻoutou. ʻAita paʻi Ietu, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava parau, ʻaita paʻi ʻōna e faʻaea noa mai e iho ia rātou, i te fenua nei. Te feiā riʻiriʻi, tē vai ra ia i pīhaʻi iho ia ʻoutou, ā? E ʻere i te manaʻo ʻino roa, te manaʻo o Iuta, tautururaʻa i te feiā riʻiriʻi, e au hoʻi tātou atoʻa, ʻia tauturu atoʻa i te reira pae, maitaʻi ai tū atoʻa i rave mai, i te taime ʻoia e pārahi mai i roto i te ao, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? E tū ārahi mau ā te reira, tē piʻi atoʻa hia tātou, ʻia haʻamanaʻo i te mau taʻata riʻiriʻi, ā. Mea nō Ietu rā, terā taime, ʻua mau paʻi ia te manaʻo o Maria, i niʻa iho ia Ietu, e mai tā ʻoe e faʻahiti ra, tae roa atu i te taime tiʻafaʻahouraʻa, terā poʻipoʻi mahana mātāmua, ʻua haere mai ʻo Maria nō te, e faʻaʻite atoʻa mai te reira, te huru paʻi tōna hinaʻaro mau, nō te tāviniraʻa i tōna Fatu. Teie nei, haere mai Maria. E ʻere te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. Mea haere mai ʻōna, roto tō terā faʻanahoraʻa tā rātou, e mērihia te tino, haʻamaitaʻihia te tino. Noa atu ā ʻia ora ʻōna tāna tuhaʻa, te taime tē ora noa ra Ietu, tē haere faʻahou paʻi nei ʻōna. Teie nei, i reira atoʻa ia Ietu, te faʻaʻiteraʻa mai iā Maria, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e faʻaroʻo mai mua iā Maria. Teie nei, nō tātou tō teie mahana nei ia. Tō tātou tiʻaturiraʻa i teie mahana, tē ora ra tātou. ʻA mau pāpū, nō te mea, tē fafauhia mai ra Ietu, e hoʻi mai ʻoia. ʻIa tae i taua mahana ra, e ʻere atu ra, mea, ʻua taʻoto nei tātou i te pohe, nā Ietu haere mai faʻaora. E fānaʻo faʻahou i te ʻite. Teie nei, e hoʻi nei rā tātou, e hoʻi mai tāua nei te parau nō Iuta, e mau taʻata riʻiriʻi. Poroʻi atoʻa ra mai terā ia tātou, tae roa mai atoʻa i teie mahana nei, tē vai ra te reira faʻanahoraʻa ʻia tauturu-atoʻa-hia mau taʻata riʻiriʻi, e te faufaʻa atoʻa, e atoʻa ʻia ʻimihia te faufaʻa, nō te tauturu, nō te raveraʻa i te reira tuhaʻa, ʻaita paʻi e faʻaʻorehia, teie nei, nō Ietu rā. Tāvini tātou iā Ietu, nā roto te faʻaʻiteraʻa i tāna ʻevaneria, ʻia ʻite atoʻa te mau taʻata atoʻa. ʻAti te ʻaʻe teie nei ao, e mai roto mai iā Ietu, e terā paʻi vahine Tamaria, e te ʻāpoʻo pape. Tē parau ra Ietu iāna i te taime, e tae mai te tau, e haʻamori ʻoutou i te Atua, mā te vārua e te parau mau. Teie nei, te reira, te mea, e vai noa ia ʻōna e tae roa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻia faʻaʻitehia te parau mau, tā te Atua i hōroʻa mai, tā te Atua i fafau i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. ʻEiaha nei tā tātou manaʻo. Tā te taʻata nei, te parau rā tā te Atua i vaiiho mai, tē au ia ʻia faʻaʻitehia. Te ʻohipa ia tā terā vahine Tamaria ra, ʻua haere noa ʻōna faʻaʻite i te mau taʻata. ʻAita ʻōna e hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa. Nā ʻōna, haere mai fārerei i te taʻata. E ʻere ānei ʻoia te Metia? Teie nei, tā tātou atoʻa, ʻia faʻahoʻi te taʻata, ʻia fārerei iā Ietu Metia, ʻia ʻite rātou, e ʻia rave te taʻata tātaʻitahi, tāna faʻaotiraʻa, roto i tōna faʻaroʻo, i roto iā Ietu. E te parau rā nō Iuta, e tāmau atoʻa hoʻi tātou, te parau nō te tautururaʻa, te mau feiā riʻiriʻi, e haʻati ra ia tātou, te mea tē ora ra tātou. Māuruuru. Paʻi te manaʻo atoʻa i niʻa i te reira vāhi. E, māuruuru maitaʻi te Anselme, ʻaita tē faʻahiti atoʻa ra ʻoe, māuruuru maitaʻi rā, tē faʻahiti atoʻa ra paʻi ʻoe i te parau nō te feiā e pohe paʻi ia. Tē au paʻi teie ʻohipa tā Maria i rave, ha? Faʻatavai ai iā Ietu hou ʻoia e pohe ai. E ʻohipa maitaʻi roa tāna i rave, ha? E hoʻi mai ra paʻi te tahi manaʻo ia rāua nei tā ʻoe faʻahiti nō te feiā paʻi i herehia ia tātou. E ʻia tae anaʻe te taime rātou e faʻaruʻe mai i te ao, te mea paʻi rātou e pohe ai. I reira paʻi tā tātou mau taoʻa hōroʻa e haere mai ai, e tiʻi tātou i te mau tiare, nō te ʻāfaʻi mai i niʻa iho i tōna menemā nei, mau parau maitaʻi tā tātou e faʻahiti. E te manaʻo tā hinaʻaro ra e hōroʻa mai ia tātou atoʻa i teie taime nei, nō terā huru, ʻaita e parau ra ʻeiaha e nā reirahia. Mea hau roa atu rā te maitaʻi ra, ʻia rave tātou i te reira tuhaʻa, hou rātou e faʻaruʻe mai i te faʻaʻiteraʻa i tō tātou here, i terā taeaʻe ānei, terā tuahine ānei, terā metua ānei, terā metua paʻari ānei, e aupuru maitaʻi ia rātou, i te taime ia tātou e tē ora nei. E reira, te reira taime i nehenehe tātou e fārerei rātou, nō te mea, tē ʻitehia ra te tahi mau metua, tei roto rātou i te tahi mau pū i te vaihoraʻahia. Terā, e faʻanahoraʻa hoʻi ia te reira nā te reira taʻata, terā rā, te mea faufaʻa rahi roa atu rā, maoti rā, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia faʻaʻite i tō tātou here i te reira mau taʻata, hou rātou e faʻaruʻe mai ai i te ao. ʻEiaha paʻi tātou e tīaʻi roa i te taime e faʻaruʻe mai rātou. E reira ia tātou e ʻāfaʻi atu ai tā tātou mau pū pātiare. E manaʻo anaʻe au ē ʻua taere roa paʻi ia i te reira taime, nō te mea tei ʻōna i te faʻahou mai i te reira mau maitaʻi tā tātou e ʻāfaʻi atu ra, e faʻaʻiteraʻa i tō tātou here i te reira taʻata tā tātou i here. Nō reira, terā paʻi te tahi manaʻo tā i haru mai ra i roto i terā faʻahitiraʻa tā ʻoe i rāveʻa nei. Teie te taime maitaʻi nō tātou, i te faʻaʻiteraʻa i tō tātou here i terā taʻata tupu, terā taeaʻe, terā tuahine. E i teie atoʻa taime tātou e faʻaʻite ai i tō tātou here i tō tātou Atua, mai terā tā Maria i rave. ʻUa rave ʻōna i te reira taime, tē ora noa ra Ietu i pīhaʻi iho iāna. Te tahi manaʻo hopeʻa paha nō ʻoe, taeaʻe Anselme, e reira tātou, i reira tāua e pūʻohu atu ai te haʻapiʻiraʻa nā tātou i te mahana nei, taeaʻe Anselme. E, ʻoia, māuruuru taeaʻe Nevada, i roto tā tātou tuhaʻa i rave mai i teie poʻipoʻi nei, tē vai ra tō Aperahama, ia Aperahama, ʻaita paʻi e taime tē ora ra e fānauhia mai Ietu i te fenua nei. E, Ietu ra, tōna tiʻaraʻa ra, hou Aperahama fānau mai, e i vai na Ietu. Mea, ʻa noa atu te reira tuhaʻa. Mea ia Aperahama rā, ʻua ora mai ʻōna tōna tau, ʻahia tenetere hou Ietu i fānauhia mai ai. E, mea Ietu, tae mai i teie mahana nei, tē vai noa ra paʻi te parau nō Aperahama. ʻAita paha faʻaroʻo parauhia parau Aperahama, ʻia faʻahiti na hera parau nō ʻĪteraʻera, e huaʻai ia nō Aperahama. E te parau fafau i hōroʻahia ia Aperahama, tē vai noa ra e tae roa mai i teie mahana, ʻia hiʻo vau ia ʻĪteraʻera i teie mahana, terā rahiraʻa nūnaʻa e ʻaro ra iāna, ʻōna i te mea hōʻē, tē manuia noa ra ʻōna. Bon. Te parau nō Aperahama, tē faʻaʻite mai, ʻo vai rā Ietu. E, ʻua hiʻo atoʻa mai ra tāua te parau nō Maria, teie tuahine tō Rātaro. Teie nei, i roto te mau, mea nāfea teie tiʻaturiraʻa tō Maria i pūai ai. I te mea, tāʻu e hiʻo ra, te taime i pohe ai paha ʻo Rātaro. ʻUa hepohepo ʻo Maria. Tē peʻapeʻa ra ʻōna, nō te mea ʻua pohe tōna taeaʻe. E, te haereraʻa mai ra Ietu, ʻua hōroʻa mai paʻi Ietu teie nei parau fafau. Maori rā, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. E te ora. E ʻeiaha noa, e te tiʻaturiraʻa o Maria, ʻoia mau, tiʻaturi vau te reira. E tae te mahana hopeʻa, e tiʻafaʻahou mai ai. Te parau ra Ietu i teie nei taime. E ʻaita Ietu i parau noa. ʻUa rave roa paʻi, faʻaʻohipa roa. Faʻaʻohipa roa. ʻUa faʻatiʻa roa mai ia Rātaro, mai te pohe mai. ʻA maha mahana. ʻUa tāhuti ia tino. Tino. E, teie mahana, i hinaʻaro paʻi tātou i parau nō te Atua, nō Ietu. ʻO vai te nehenehe e rave i terā tiʻaraʻa? ʻO vai te nehenehe e faʻaora mai? ʻIa e faʻahoʻi noa mai, mea ʻua faʻaorahia mai ʻo Rātaro, e ʻua ora, ʻua pārahi mai paʻi hoʻi, e tē ʻite ra tātou i roto i te pene parau nei, tē tāmāʻa ra e tōna mau taeaʻe, e mau tuahine, e mau pipi tāʻatoʻa. Te tahi haʻapāpūraʻa teie, nō roto mai ia Maria, te ʻohipa tā Maria i rave, tā Ietu i nehenehe e tiʻa i rave. E ʻua hōroʻa tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo i roto ia Ietu. E nehenehe, hinaʻaro e parau, ʻua tūʻati atoʻa te faʻaroʻo o Aperahama. Pūai paʻi tōna faʻaroʻo i roto i te Atua, e te tiʻaturiraʻa o Mareta, tōna tiʻaturi pūai ra, Maria, tiʻaturi pūai ra i roto ia Ietu. E parau nō te faʻaroʻo. Taʻa ʻē paha te ʻohipa i ravehia mai, i orahia mai Aperahama, mea taʻa ʻē riʻi te oraraʻa i orahia mai e Mareta, mea te tiʻaturiraʻa rā, te faʻaroʻo, te pāpūraʻa, te ʻāʻau tāʻatoʻa, tei roto ia Ietu. Hōʻē ā ia piʻiraʻa nō tātou tō teie mahana. ʻAita paha tātou i tuea roa ia Aperahama, ʻaita i tuea roa ia Maria, mea e faʻaroʻo rā tā te Atua e tūraʻi i roto ia tātou, ʻia haʻamauhia tō tātou manaʻo, tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa atoʻa, i niʻa iho ia Ietu. Ietu i faʻatataurohia, te tuʻuhia te mea, ʻua tiʻa faʻahou mai rā mai te pohe mai. Te pūai, manaʻo, nō reira terā tiʻaturiraʻa tō Maria, i ʻūʻana roa ai, e nehenehe ʻōna, i muri aʻe te tiʻaraʻa mau Rātaro, e nehenehe ʻōna e pupū teie mau narati, taoʻa rahi noa atu ā, faufaʻa rahi aʻera i roto ia Ietu. Tē ʻite atoʻa ra ʻo Maria i roto ia Ietu, te parau nō te hoʻi faʻahouraʻa mai, e nō te tiʻaraʻa mai, e nō te faʻaō atu i roto i te ora mure ʻore. E aha atu ā ia, te haʻapiʻiraʻa ia, tāʻu hinaʻaro e tātara mai, nō tātou pāʻatoʻa, nō ʻoutou tātou mau hoa here, e teie parau, e ʻere nō te tahi tino faʻaroʻo noa, nō te mau taʻata atoʻa, ʻati tiʻa e teie nei ao. ʻIa hoʻi tātou ia Ietu ra, e ʻaita e ora taʻa ʻē vāhi atu. E te parau ra i roto i te ʻOhipa pene 4 ʻīrava 12, ʻaita iʻoa hōroʻahia mai raro aʻe teie nei raʻi, e ora ai tātou nei, maori rā, i roto ia Ietu Metia. ʻOia. Te manaʻo. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme, terā hoa here mā, te tahi atoʻa ia mau manaʻo pūʻohuraʻa nō teie haʻapiʻiraʻa tā tātou, nō teie poʻipoʻi nei. Nō reira, manaʻo haʻamāuruuru atoʻa ra ia ʻoutou, ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, e nehenehe te Atua ʻia tauturu mai ia ʻoutou atoʻa, i roto i tā ʻoutou tiʻaturiraʻa i teie Atua parau mau tō tātou, mai tā Aperahama i tiʻaturi, mai tā Maria i tiʻaturi, e tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa i te tahi ā mau taʻata, ʻo tei faʻaʻite atoʻa i te parau nō teie Atua, nō teie Ietu tō tātou Fatu, ʻo tē fātata roa i te hoʻi mai. Nō reira, hoa here mā, ʻia maitaʻi roa tātou i teie mahana ʻāpī tā tātou e rātere atu, te tauihaʻa o te mahana, ʻia nehenehe ā te Atua e tauturu mai ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa e tā tātou tiʻaturiraʻa iāna. Nō reira, nō te pūʻohuraʻa i te faʻanahoraʻa nō tātou, fārerei faʻahou ā tātou ananahi, i terā noa hora, e ʻia nehenehe ā te Atua ʻia ʻāmui mai ā e hui tātou. E faʻaotiraʻa, hōroʻa ia vau i tō tātou pureraʻa hopeʻa nō tō tātou ia taeaʻe Anselme, nāna ia faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa, nō reira fārerei ā ia tātou ananahi, māuruuru maitaʻi. E te tahi ā ʻīrava haʻamanaʻoraʻa nō tātou, te parau ra Ietu, haere mai ʻoutou iāʻu nei, feiā atoʻa e haʻarahi, e te mahiti hopoiʻa. I roto i te oraraʻa tā tātou e haere atu i te ao nei, tē vai ra te mau tāfifiraʻa, e maʻi ānei, hepohepo ānei, te ʻohipa ānei, tē parau ra Ietu, haere mai ʻoutou iāʻu nei, feiā atoʻa e haʻarahi, e te mahiti hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻĀmene. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamāuruuru ā mātou iā ʻoe nō teie nei pāpaʻiraʻa moʻa. E tau, e tau, tae mai ra i teie mahana nō mātou nei, tē ʻite nei ā mātou tōna faufaʻaraʻa, te mau hiʻoraʻa i hōroʻahia mai, te tiʻaturiraʻa, te faʻaroʻo. Tā mātou i tuatāpapa nei, te parau nō ʻAperahama, i roto i tōna haereʻa mai, e ʻua mau pāpū ʻoia i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻo tē piʻi iāna, ʻia haere mai rāpae i ʻUra i Tarataio. E te taime atoʻa e piʻi mai te Atua iāna, ʻia hōpoi i tāna tamaiti iā ʻĪtaʻata, ʻia faʻatūtiahia i niʻa i te mouʻa i Moria, ʻua haʻapaʻo ʻoia i te reira. ʻUa ʻite rā ʻoe te Atua te vāhi e nehenehe e raʻehia i te taʻata nei, e te ʻōtiʻa e au iā ʻoe ʻia tāpeʻa. E nō reira, ʻua riro te reira nō ʻAperahama e taipe, nō terā māmū e oni i hōroʻahia mai e taipe nō Ietu, te tūtia tāraʻehara nō te faʻaora ia i tō te ao atoʻa nei. ʻUa piʻi rā ʻoe iā ʻAperahama, e i roto iā ʻAperahama e tōna ra huaʻai, e maitaʻi ai te mau fētiʻi atoʻa i te ao nei. Tae roa mai nō mātou i teie mahana nei, ʻia haʻamau ia tō mātou tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu tō mātou Faʻaora. ʻO tē ʻaufau i tā mātou tārahu i niʻa i te tātauro. Māuruuru atoʻa nō te hiʻoraʻa o Maria, e tā mātou i ʻite ra tōna tiʻaturiraʻa, muri aʻe tōna ʻiteraʻa, te faʻatiʻa faʻahou mai Rātaro, mai te pohe mai. Tē ʻite ra ʻoia te mana, te pūai e vai ra i roto iā Ietu ʻo tāna i tiʻaturi. E nehenehe ʻoia e pūpū i tāna narati taoʻa rahi. Hou ʻo Ietu ʻa pohe ai. Nō te mea tē ʻite ra ʻoia te faufaʻa rahi aʻe i roto iā Ietu. Tauturu mai rā ia mātou i te Atua, ʻia ʻite atoʻa mātou i tō mātou mata vārua, te tutunuraʻa atu i niʻa iho iā Ietu, te tumu e te faʻaora nō mātou atoʻa i teie mahana nei. Haʻamaitaʻi mai i tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tē faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau haʻapurororaʻa, e mau taeaʻe, mau tuahine, te vāhi te reira rātou e faʻaroʻo mai ai. ʻUa ʻite, ʻaita rātou i moʻehia iā ʻoe. Nō reira, ʻite aroha mai rā i tā mātou pure, tāmā tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene.